Hi, is me Rheddyn agus is éiví lumsa ainmhithe. Iniu, bé mudí genú Bréagán de chat as Liathróid Liathróid board. Seo a méid bhés de dheart. Liathróid Liathróid board. Réis. Pan. A dog tú fáid ar bheá go mín cydrig sprí le rudaí a dhéanann strop go minic. Mar hampla is spread am a fishing bhig Bréagán ar bí a bhéin sa glugar at. Is craft Bréagán a bhés a dhéanú a giniu, agus tatnói na framna go mór le a chat sa bhála. Ar dús, fáil Liathróid Liathróid board agus pan, be codú díart ó ghine fuasta don chud seo. Úsáid an pan chun pol bug buide a chur sa Liathróid. Breir síosar an Liathróid leis an fan agus chuirtí tú pol bug intí. Anois, fáil granní réise agus táistí a gur isteach sa Liathróid ceannar cheann. Anois, bain creithim mai as an Liathróid. Ar chultú sin, tatnóir sé sin go mór le a chat. Be cat mó chara in éad le fishing bug. Go cinse, be arm cin eile a dhéanú dá. A réist, fáil Liathróid Liathróid board agus pan. Úsáid an pan le pol bug buide a chur sa Liathróid. Fáil granín réise agus táisí i chur graníní réise isteach sa Liathróid. Agus sin é ná rósin thar a bheith siimplí. Níor ghlach sé a coppla bumaide arm. Ach, be ma fishing bug ag sprí leis ar fáil arntal chluig. Táim cinse dé. Slán go fáil!